Yes-wen Sahil n Radyu n Tizi Uzzu. Dima d tadwilt-nwen n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa si 11 arama d 12 n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Lxir, mreḥba a Ccix. Ad teqqimem yid-neɣ, ad neṭṭef isawalen-nwen, akken nemsaɣ tannumi yid-wen, wa neɛreḍ ad d-naf tifrat, wa d-nerr tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, ad neṭṭef kra isawalen ad aɣ-d-iwwḍen akkagi i tṣebḥit-agi. Nesɛa asiwel amenzu, Manal, lxir. Azul fell-awen. Lxir, mreḥba Manal. Lḥemdullah, i kunwi? Allo. Lxir a Manal, am d-nsel akken ilaq. Racida, maɛlic ad seqsiɣ ccix-nni. Aql-akem yid-s a weltma, ulac aɣilif. Anɛam. Bɣiɣ kan ad yi-d-yini acu d lmeɛna-s lmumen muṣab. Ad yernu ad s-yedɛu i baba akked gma s ccfa, ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Ad nruḥ ar iseqsiyen nniḍen, tagi d Manal deg useqsi amenzu, nruḥ ar Taseɛdit, ar lxir. Axir fell-awen a madame, axir a ccix. Axir, mreḥba, axir, mreḥba, axir. Bɣiɣ kan une question a madame i ccix, ma ulac uɣilif, i d-hedren kan ɣef le crédit consommation, enfin, le sujet d'actualité. Aql-akem yid-s. Wa yeqqar ḥlal, wa yeqqar ḥram, ur neẓri ara acu ad nexdem, nebɣa tiririt si ccix a madame, merci. Tanemmirt, ṣaḥit. Qqimet-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad teslem i tririt ɣef yiseqsiyen-nwen. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Mazal-iken-id dima di tedwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣer-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu arma d 12 n wass, i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Fatiḥa, lxir? Axir, a madame. Axir, xarj min. Anɛam. Axir, axir akk ɛlikum. Axir, ɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Ulac uɣilif, aql-akem yid-s a weltma, am d-isel. D'ailleurs, ussan iɛeddan, nniɣ-d ɣef uyennat, d'ailleurs, sɛiɣ un enfant. D'ailleurs, zewǧeɣ à l'âge de 19. Ɣef 19 n sna. Umbeɛd, j'ai un enfant. Umbeɛd, msipariɣ akk yid-s. Ur xdimeɣ ara lɛedda yid-s. Tura aql-iyi 44. Safi, mazal-iyi toujours ur xdimeɣ ara lɛedda-nni. Ur ẓriɣ ara ass-a d acu ara xedmeɣ. Yerbeḥ, ad d-tesleḍ i tiririt, qqim-d yid-neɣ, Fatiḥa, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ɣer yilem 26 12 90 44, ɣer yilem 26 12 90 41, tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-testeqsim ɣef temsal i ken-iceɣben, dɣa i tṣebḥit-agi n lǧemɛa arma d 12 n wass. Nesɛa asiwel nniḍen, Tufiq, ar lxir. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix, yesɛa yiwen useqsi bɣiɣ ad seqsiɣ, ma ulac uɣilif. Naɛam. Anɛam, ad k-nsel, ad k-nsel. Anɛam? Anɛam, ad k-nsel. Ad k-d-isel gma, ulac uɣilif. Sslam ɛlikum a ccix. Ɛeslama. Tceɣɣeb-iyi temsalt a ccix, lliɣ zewǧeɣ, après divorciɣ. Après, ça veut dire que sɛiɣ des problèmes s tmeṭṭut-agi-inu, akka wteɣ-tt s tiyita akken kkaten yergazen tilawin-nsen, mačči d tiyita meqqren, mačči, ur ttḍur ara. Après, asmi newweḍ ɣer la justice, yeɛni, nniɣ-ak ma tewteḍ-tt, nniɣ-as ur ttwit cgil-nni, ggul yeɛni di lbaṭel. Wteɣ-tt akka, sɛiɣ des problèmes deg uxxam, twalaḍ akk lḥala amek, sgilni, yeɛni, gguleɣ, nniɣ-as wellah ma wteɣ-tt. Yeɛni, lmegriyat-nni, twalaḍ, la justice ur tesɛa ṛṛeḥma ara, yeɛni, gguleɣ, wteɣ-tt d ṣṣeḥ, mi wakin gguleɣ belli ur ttwiteɣ ara, ɛla xaṭer ur tṛeḥḥem ara, ur aɣ-tṛeḥḥem ara la justice, c'est pour ça gguleɣ, teqqim temsalt-agi toujours tceɣɣeb-iyi, gguleɣ, yeɛni, amek ara xedmeɣ? Yeɛni, gguleɣ, skaddbeɣ, ur ttwiteɣ ara, nekkini d ṣṣeḥ wteɣ-tt, ur gguleɣ, skaddbeɣ, yeɛni, qqim akken deg wul, amek ara xedmeɣ ɣef lmegriyat i gguleɣ akka? Yerbeḥ a gma, nefhem-d akken ilaq aseqsi-inek, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ncallah. Ad tesleḍ i tririt. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir, mreḥba. Axir, axir a gma, anɛam. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, labas, ad k-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, maɛlic. Anɛam. Nekkini sɛiɣ problème n tterɛet n lkalam, ccɣel ma amek i qqaren tqelqeɣ, imi idammen-iw sɛiɣ ccɣel, tteffɣen, ccɣel amzun squqiweɣ akken. Donc, sɛiɣ acu ara xedmeɣ. A gma, ma ulac uɣilif, ur k-d-nsel ara akken ilaq, ur nefhim ara aseqsi-inek, maɛlic ad d-tɛawdeḍ. Nniɣ-am a madame. Anɛam. Nniɣ-am sɛiɣ, nekkini sɛiɣ problème n تلعثم في الكلام. Tfehmeḍ-iyi-d? Anɛam, fehmeɣ. Ma sɛiɣ ccɣel, ma ccɣel kan ccɣel teqlaq. Imir ḥṣiɣ ara ad teqlaq ṛṛuqya ccerɛiyya, neɣ ilaq ad aɣeɣ Lqur'an, neɣ ilaq ad xedmeɣ. Ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad d-nerr s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ a gma. Ɣer ilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i ṣṣbeḥ-agi n lǧemɛa arma d ttnaṣfa n wass. Ad neṭṭef dima isawalen-nwen, i lmendad ad yili Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Siwel nniḍen, neɣ ad nebdu di tiririt, ar deqqal ad neddem isawalen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, isawalen-agi imenza. Nesɛa Ḥakim, Ḥakim, a lxir. Alo. A lxir a gma. Ḥakim, ad k-d-nsel. Merḥba. Alo. Ad k-d-isel a gma, aql-ik yid-s. Anɛam. Ḥakim. Ur d-iwwiḍ ara usiwel-ines akken ilaq. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu. Ar deqqal ad d-nuɣal ɣer yiseqsiyen-nwen deg uḥric wis sin n tedwilt. Ad neddem asiwel-agi nniḍen. Axir a Fayruz. Axir fell-awen. Axir, merḥba. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir, am nsel, aseqsi-inem wacu? Zemreɣ ad sɛeddiɣ yemma ad hedreɣ ciṭuḥ akked ccix. Anɛam. Alo. Alo. Axir a yemma. Nniɣ-as. Aha. Faḍila di nekni bɣiɣ, sɛiɣ ciṭuḥ n temsalt, bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ. Aha, am nsel, ncallah. Ad seqsiɣ fell-as ccix. Anɛam, am nsel, am nsel. Anɛam a yemma. Nniɣ-ak baba yemmut, yemmut di Fransa. Aha. Après, newwi-d mmi-s ɛemti, tessker-it-id jeddi. Aha. Umbeɛd tura, yebɣa ad d-yekcem ad ɣ-d-yewret ɛemmi, ɛemmi d amuḍin. Aha. Nekkini, nekk atmaten-iw di Fransa. Atmaten-iw di Fransa, umbeɛd, yebɣa, ḥaca nekk i yellan dagi. Yebɣa tagi ɛemti-nni i d-nesker, yebɣa ad yekcem, yebɣa ad yewret ɛemmi d amuḍin. Zeɛma atan netta yerfed-it, netta ara yeččen kullec. Nekkini lliɣ dagi, atmaten-iw di Fransa, ur ẓriɣ ara tura d acu ara xedmeɣ i tessufa. Yerbeḥ, yerbeḥ, a yemma, nefhem-d aseqsi-inem. La justice, ur s-zmireɣ ara, tura ilaq ad tefkem ciṭ n lḥeqq i tmeṭṭut yettwaḥeqren di tmurt. Tanemmirt a yemma ɣef tiɣri-inem. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ. Win yernan wayeḍ yečča-t, teǧǧa-t setti idrimen di la banque yečča-ten, yeǧǧa-d baba idrimen di la banque yečča-ten, isenduqen yeǧǧa-d deg uxxam lfeṭṭa, ddheb, lekwaɣeḍ, yuker-iten. Tura bɣiɣ ad waliɣ acu i ilaqen ad xedmeɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ruḥ di lehna. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen, Ḥayat, a lxir. Axir fell-awen, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni i leɛnaya. Anɛam, am nsel, anɛam. Axir a ccix. Axir, axir. I leɛnaya-k, a ccix, nekkini d tayemmat, sɛiɣ sin igerdan. Tqelliqeɣ aṭas, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ixebbeḍ kan wul-iw, ttruḥuɣ kan ar way leḥwayeǧ n diri. I leɛnaya-k a ccix, efk-iyi-d akiki acu ara d-iniɣ, neɣ ttẓalliɣ, qqareɣ Lqur'an, bṣeḥ a ccix yesteɣleb fell-i, ur ḥṣiɣ ara ayɣer. Yettwellih-iyi toujours ar wayen n diri. A ccix, i leɛnaya-k, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, tidwilin am tiki, ilaq mačči yiwet, yiwet i ddurt. Kan lɣaci, llan lɣaci ḥwaǧen deg naṣa'iḥ-nwen, mačči yiwet tedwilt kan ara txedmem i ssmana. Tanemmirt a Ḥayat. Ṣaḥḥit. Tanemmirt a Ḥayat, qqim-d yid-neɣ di tedwilt-nneɣ. Ǧamal, a lxir a Ǧamal. Axir fell-awen, sslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi, ɣef tedwilt-agi, xedmem akkagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix, kan ad t-id-sseqsiɣ ma yella wamek. Yerbeḥ, aql-ak yid-s. Ṣaḥit a ccix, axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, ak nsel, anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayagi txeddmem. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ ɣef yemma, asmi yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi, walaɣ llan 4 wagguren u 10. Après, tesma tenna-yas-d yiwet tmeṭṭut, nekkni ur neẓri ara, tenna-yas-d yiwet tmeṭṭut, tesma xas tzemreḍ ad teffɣeḍ, mi uqbel lmeɣreb ilaq ad tiliḍ deg uxxam. Ur ḥṣiɣ ara est-ce que yeɛni ccɣel-agi, mais ur ḥṣiɣ ara. Ḥṣiɣ diɣen baba, ad t-yerḥem Rebbi, yuɣ, tesma yuɣ lmelk ɣef xwali. Après, nekk, nnan-as d areṭṭal ad d-terreḍ idrimen, après yenna-yasen ma gerret-iyi belli aḍar. Après, baba yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, nekkni tusma d ayen iṭebbeq baba, ayen i s-nenna i xwal-nneɣ, nenna-yas ggallet, awit-tt. Imi ugin ad ggallen, tura, après, ṭṭakin en justice, ur neẓri ara tura amek. Acu, Yerbeḥ a gma. Akka a ccix. Tanemmirt. Wagi d aseqsi-inu. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad tesleḍ i tiririt ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ad nerr ɣer iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu di tedwilt-nneɣ, aseqsi amenzu dɣa Manal, surfet-iyi Manal, anda i k-tenna lmumen muṣab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu i wakken Rebbi, ncallah, ad d-yefk tamusni di tedwilt-agi tcerɛit, ad d-yefk lixlaṣ deg-s, ncallah, u ad d-yawi tiririt i iseqsiyen-agi, widak-agi irkelli, kul yiwen, neɣ yal amdan acu i t-iceɣben, ama di ddunit, lumuṛ-agi, iseqsiyen i yesɛan icudden, neɣ lumuṛ i icudden ar timsal n ddin, yeɛni mubacir, yeɛni laxira. Aseqsi n Manal amezwaru, yeɛni tebɣa ad tẓer هل المؤمن مصاب. Di lḥadit, Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d yiwen lḥadit belli يبتلى المؤمن يبتلى. Lmumen, Rebbi ad t-yebtali. Ad t-yebtali, ad s-yefk, yeɛni ad t-ijerreb. Mi yeqqar s teqbaylit, ad t-ijerreb. Aṭas n layat i d-yeqqaren, yeɛni, أحسب المؤمنين, yeɛni, ḥesben أنهم لا يبتلون، بل، yeɛni, نبتلى، yeɛni, الأنبياء، الأنبياء Rebbi ijerreb-iten. Deg yiwen lḥadit, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم deg-s: يبتلى المؤمن حسب إيمانه. Rebbi ur yezmir ara, yeɛni, ad t-ijerreb kter n wayen ay yezmir. Ad t-ijerreb, walakin ayen umi yezmir. Yeɛni, yeẓra Rebbi subḥanahu lḥala n yal amdan. Kul, yeɛni, linsan yeẓra Rebbi subḥanahu acḥal i yezmer ad iṣber. يبتلى, wagi ṣaḥiḥ, ma d-nini المؤمن مصاب, nekkni ad d-nini s lmeɛna nniḍen, kif kif-it, n ṣṣeḥ, المؤمن يبتلى. Yesɛa libtila. U di laya Rebbi yenna-d ɣef ayɣer libtila yettili, ajerreb yettili wakken ad iẓer Rebbi, ليمحص, ad imḥeṣ, lmeɛna-s ad iẓer anda yella lmumin lḥaqiqi, win iṣebren i Rebbi subḥanahu, yeẓra d ayen yekteb Rebbi ay yeḍrun, winna يحتسب الأجر عند الله, yeɛni ad s-yini, ncallah Rebbi ay iǧazi. Tfayect-agi asmi yiwet tmeṭṭut yemmut mmi-s, yufa-tt nnbi ucbiḥ iɛedda-d d tama-s akka, tella di tmeqbert d tama uẓekka n mmi-s, tettiẓẓif. Dɣa netta yella uṣaḥaba, ileḥḥu akka, yenna-yas: لو صبرت، لو صبرت. Dɣa tesla-d awal-agi, mi ur teẓri ara belli d nnbi ucbiḥ. Dɣa tenna-yas: anwa akka i d-yennan akkagi لو صبرت؟ Nnan-as: d ṛṛasul i d-iɛeddan akkagi. Truḥ ar ɣur-s, tenna-yas: إني صابرة, aql-i ṣebreɣ. Dɣa yenna-yas ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Ṣṣber ilaq mi m-d-ifka Rebbi libtila-nni, ad tṣebreḍ, mačči après, xaṭer lmuṣiba tettas-d meqqret, mbeɛd tettuɣal tmecṭuḥt cwiya, cwiya, cwiya. Ṣṣber anda i ilaq ad yili, di lbidaya, di tezwara. Tagi yenna-yas: إن الصبر عند الصدمة الأولى. Akka ula d ddunit, ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ibeyyen-d belli ddunit-agi, libtilaat ččurent, ulac win iɛicen, yeɛni, bla libtilaat. Yeɛni, kul merra acu ak-d-ifk Rebbi, yiwen ad iṣber, ad yettwali ar le côté positif daymen, ad yettkemmil, ad ixeddem lxir, arma iruḥ s axaṭer acu, ddunit-agi. Mazraɛa, lɛulama, d ayen ad teẓẓuḍ, ad megreḍ mbeɛd, am yeqqaren di laxert. D aya, acu-tt ddunit? On est des passagers sur terre, ça veut dire, libtila-agi, d laǧer daɣen, Rebbi subḥanahu yebɣa ad k-ikkes rubbama kra n sseyyi'at. Rubbama bɣa ad k-isali ddarajat. Ɣef wannect-agi, أشد الناس بلاء هم الأنبياء. Amek i d-yusa di lḥadit, أشد الناس بلاء هم الأنبياء، ثم الذين، nitni i yettjerrib aṭas, الأنبياء، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Wid d-yasen di liman, akka, yeɛni, yubtala. Naɛam, ṣaḥiḥ. Akken qqaren nekkni, merḥba s tukci Rebbi. Ilaq ad yamen. Tenna-yak dduɛa daɣen, amuḍin, sɛan amuḍin, ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan, ncallah. Seg lǧumuɛa, ddeɛwa mustajaba, ncallah. Tasaɛdit, tenna-yak-d, twalaḍ ar taggara-agi, atan yella-d wawal ɣef le crédit de consommation, d acu i iḍerran di tcerɛit. Lmuftiyin akk n Lezzayer, amek i qqaren higi tura, ulac win ak-yinin anda yella un pourcentage n rriba, ikcem deg-s rriba, yiwen ma yella mačči d ḍḍarura i wakken ad d-yaɣ taɣawsa-nni, yaxi ur tt-id-ittaɣ ara, ad tt-id-yaɣ s idrimen yellan leḥlal 100%. Ma yella tura d lḥala, kul yiwen s lḥala, tagi tefka-d biṣifa ɛamma, tehder-d fell-as, biṣifa ɛamma, yiwen qui n'est pas, yeɛni, dans l'urgence, yesɛa ara une nécessité, yesɛa ara, yeɛni, ttwaḥerṣ ara, mačči d taɣawsa i ilaqen vraiment, ur tt-id-ittaɣ ara. Akka ad d-nini, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d, beɛdet, yeɛni, ccubuhat, beɛdet, yeɛni, ayen i yezmer yiwen ad ibɛed, ibɛed, i wakken ad yeǧǧ ddin-ines yeṣfa. I wakken ur t-yettɣurru ara cciṭan, xaṭer qqaren-d win yebɣan, yeɛni, ad leɣna, فالقناعة تكفيه. Lqanaɛa, ad yeqtaneɛ s wacu i s-d-ifka Rebbi subḥanu, ad iruḥ ar leḥlal, ad iwali widak ad d-irḍlen wigad i yellan d lmuḥsinin. Ma yella c'est un cas de ḍḍarura, d kada, dinna, maɛlic, ma iruḥ ar timsal-agi irkelli, Rebbi subḥanu, ma mi d-ihḍer ɣef lumuṛ i iḥerrem catégorique, am leḥm lxinzir, am ad tesweḍ idammen, am, yeɛni, aksum-agi uḥelluf, kada, walakin di ḍḍarura, nnan-d, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. Ma yella d ḍḍarura i k-yewwin ar wannect-nni, Rebbi subḥanu yettsemmiḥ deg wannect-agi. Fatiḥa, anda i k-tenna, tezweǧ d urgaz asmi tesɛa 19 n sna di leɛmer-is, i tebra, tesɛa mmi-s yid-s, ur texdim ara lɛidda, attan tura berra 40 iseggasen. Amek Tura, Racid, aṭas ur fhimen ara lmeɛna-s n lɛidda. Xaṭer lɛidda-agi, acu-tt? Lmeɛna-s tbeddu automatiquement ma yili lɛebd, yeɛni, tameṭṭut tebra-d, neɣ tameṭṭut yemmut urgaz-is, tbeddu lɛidda, tbeddu ad teḥseb ussan-nni i d-yusan mbeɛd, i d-yusan, ɛla ḥsab lɛidda acu-tt, ma yella d aberru, ḥawali environ 3 mois, 3 قروء, fa Rebbi subḥanu deg wawal-is iqqar-d: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. 3 قروء, yeɛni tarda, ad tɛeddi tarda tamezwarut, tarda tis snat, tis tlata, arma ɛeddan. À peu près gar tarda akked tarda nniḍen, yettili un mois, ccher. Donc, 3 mois, ad teqqim akkenni, ur tettezwaǧ ara, yeɛni, arma tekfa, iban-d, yeɛni, abrid-is, argaz, yeɛni, iruḥ deg ubrid-is, nettat truḥ deg ubrid-ines. Wagi meqqar lɛidda biṣifa ɛamma. Tagi, lɛidda n lwafat neɣ lɛidda n ṭṭalaq? Ṭṭalaq. N ṭṭalaq. Ɣef wannect-agi, lɛidda n uberru, lɛidda n uberru, ur tesɛi ara aṭas n leḥkam am lɛidda n lwafat. Lɛidda n lwafat, ur ilaq ara, yeɛni, ad tezyen iman-is, ur ilaq ara ad teffeɣ, ur ilaq ara aṭas, rnun-d lḥidad, lḥezn, kada. Ma yella d aberru, ad teqqim 3 mois, akka, ur tettezwaǧ ara. D wagi i vraiment, yeɛni, qui est important di lɛidda. Ad teqqim tmeṭṭut deg uxxam urgaz-is, ur tetteffeɣ ara deg uxxam urgaz-is. Wagi bac ad twaliḍ, mačči amek i iḍerru ar ɣur-neɣ. Mačči d s axxam-nsen. Ad teqqim s axxam-nsen. Ɣef ayɣer? Axaṭer aberru yesɛa lmaratib tlata, yesɛa ddarajat, yesɛa aberru yiwen ubrid, sin, tlata, yezmer ad d-tuɣal munqar rreǧɛi, rreǧɛi, yeɛni ad tt-id-yerr, ṭṭalaq rreǧɛi, ad tt-id-yerr, u nettat mazal-itt deg uxxam urgaz-is. Walakin tura ma yella truḥ neɣ truḥ ara, lɛidda tella, tella. Ama deg uxxam-is i tella, ama deg uxxam n baba-s, n yemma-s. 3 mois-agi, 3 قروء-agi, i wakken ur tettezwaǧ ara, d wayen lmeɛna-ines. Ad teqqim akken i tmeṭṭut, i wakken ma yella tella teḥmel lḥamila, ad tili s urgaz amezwaru, bac ad tadist, ad nẓer belli wagi yunsab ila zzewǧ, zzewǧ-agi i s-ibran. Ad yesɛu isem-is, ad yawi nnasab-ines. I tagi Fatiḥa, twalaḍ 19 n sna, tura 44 n sna. Eh, tura bɣiɣ ad d-iniɣ belli lɛidda-agi tɛedda. Tɛedda. Mačči tura txedmeḍ lɛidda, ça n'a aucun sens. Y a aucun sens, dagi acu lmeɛna-ines tura tɛedda. Walakin yezmer akid bɣiɣ ad d-iniɣ belli texdem-itt ur teẓra ara. Xaṭer lmeɛna-ines lfat ad tettraǧuḍ, ur tettezwaǧeḍ ara, ad teqqimeḍ ara, ma iban-d ubrid-ik, qqaren-as حتى تصبح المرأة بائنة، بائنة يعني iban lamer-ines. Akka lluɣa lɛarabiya. Tefra temsalt, tefra temsalt. D'ailleurs, tefra temsalt, akka i s-qqaren ṭṭalaq lbain ad d-iban. Imma lbaynuna ṣṣuɣra, ma yella yebra s yiwen ubrid, ma win umi yeqqen lɛidda, yani akka i d-tili texdem lɛidda, ulac acu texdem fell-as tmeṭṭut-a. Tufiq daɣen i ɣ-d-isawlen, yella yezweǧ deg tmeṭṭut, wagi, mbeɛd yebra yid-s, wagi, cahadat, limin lḥanit ad d-nini, neɣ? Tura, tamsalt-agi d tamsalt, yani, yeɛnan gar argaz d tmeṭṭut. Yeggal, netta teggal, lḥemdullah, mačči d tamsalt, yani, n littiham, rubbama s lfawaḥic, kada, kada, anda yeskiddeb yiwen neɣ acu, dinna rubbama lɣaḍab Rebbi, reffu, lleɛna, ad d-teɣli fell-as. Madam, yani, yeggul, yewwet-itt, d'abord, ilaq ad nwelleh, ilaq ad nefk ɣef tiyita-agi, belli leɛmer, tagi, ad nẓer akka, leɛmer Rrasul, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwet tameṭṭut-is. Leɛmer, tagi, ilaq ad nnebbeh fell-as. Akka i yella, ce n'est pas parce que nekk d argaz ad d-qqareɣ akka ɣef tmeṭṭut, non. Ad d-tas tmeṭṭut ad d-tini akkagi, ad d-yas wayeḍ ad d-yini akka, akka i yella. Leɛmer, nekkini ɣriɣ akk laḥadit, akk laḥadit, bac ad walaɣ hal tara l'aya-agi d-qqaren belli واضربوهن, anda di l'aya d-yusan di lmuɛalaǧa ma yella lmuckil gar argaz d tmeṭṭut, est-ce que Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yella wugur gar-as, aṭas i yellan, yella yiwen ubrid, ugur akked Sayyida Ɛica, yella yiwen ubrid akked kra tilawin nniḍen, Ḥafṣa, mačči d yiwet i yellan, leɛmer yerfed afus-is. Leɛmer yerfed afus n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-as. Leɛmer i yewwet. U mačči kan d ṣṣaḥaba i d-yennan. Anas ben Malik yeqqar-d, yenna-k: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما, yenna-k, مد يده وضرب امرأة قط. Lḥayat-ines irkelli, leɛmer yerfed même pas afus-is. F annect-agi, d'abord, ḍḍerb-agi, ça n'existe pas ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nekkni, Rebbi yenna-d: لقد كان لكم في رسول الله, daymen nettɛawad-itt-id, أسوة حسنة. Yani, nekkni lqudwa-nneɣ d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek iṭebbeq l'aya, ad tt-ṭebbqeɣ. Nekki l'aya-agi yezmer ad d-yas yiwen ad tt-id-yessefhem amek nniḍen. F ayɣer? Xaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezweǧ. Kan ur yezwiǧ ara, nezmer ad d-nini ur yeẓra ara, ulac ugur deg uxxam-is, ur ijerreb ara. Idan ur yessin ara l'aya-agi ad tt-iṭebbeq, ur tt-iṭebbeq ara. Ad d-nawi matalan Sayyidina Ɛisa ɛalayhi ssalam ur yezwiǧ ara. Kan ad d-tawiḍ l'aya am tagi, ad s-nini ur yezwiǧ ara, ur yeẓra ara uguren, ur yesɛi ara, ur ijerreb ara, ur iɛac ara. Mais Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezweǧ mačči akked yiwet tmeṭṭut. Atan yezweǧ akked plusieurs, et en plus, leɛmer tabata belli yiwet tmeṭṭut yewwet-itt. Leɛmer akk. Yezmer anda terfa, kada, kada, ur s-yehḍer ara yiwen ubrid, sin, mbeɛd ad yehḍer yid-s. En plus, mačči netta ad yilin i d lfautif, d tameṭṭut-is, yetbedd aṭas iberdan. Anda armi d nutenti i t-yettɛezalen, ad s-yini, aya ur nhedder ara akk-s. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yettzeɛɛaf ara. Ɣef annect-agi, tamezwarut d awelleh, d nnaṣiḥa, ilaq yiwen ur yerfed ara afus-is, yani ad yeṭṭef afus-is, yezmer ad d-yini awal akka, ad yeṭṭef iman-is, nekkni d linsan, u linsan d win yettaṭṭafen iman-is, mačči d lḥayawan, ad yeṭṭef iman-is ɣef tiyita n tmeṭṭut-is. Ama tura, iruḥ ɣer tribunal, yeggul, ur tt-yewwit ara, meɛna-s yeskaddeb, ur d-yenni ara lḥeqq, u yerfed afus-is, yeggal, yani, ad d-yini ala tidet. Lɛebd, normalement, ad d-yini tidet. Il assume, mi yeqqar, normalement, il assume, il doit assumer. Yenna-ak yugad, xaṭer lqanun ur yetterḥam ara, effectivement, ur yetterḥam ara, anda tɣelṭeḍ. Xaṭer wagi d leɣlaḍ, tannant, leɣlaḍ, et en plus, dagi ad tafeḍ d netta i iḍelmen, ha? Mačči d tameṭṭut, ṣafi, dagi ḍḍulm, rnu-yas ḍḍulm, rnu-yas ḍḍulm. Tura acu ad d-yini? Wagi ad itub ɣer Rebbi sebḥanu, ad yesteɣfer, xaṭer wagi d limin, liman n lḥint, yani, n lɣamus, d-teggaleḍ ad teskiddbeḍ, lyamin lɣamus i s-qqaren di ddin. Allah ɣafur raḥim, acu yexdem, tameṭṭut tebra, netta yebra yid-s, u kan yeggul ad yeṣleḥ gar netta akked tmeṭṭut, bac ad d-yini, maɛlic, ad tawiḍ lajer. Madam d aberru, kada, kada, d ddnub ay yesɛa yiwen, ddnub-agi yurfeɛ bittawba. Akka lɛulama i d-qqaren, yurfeɛ bittawba. Ad itub, ad yesteɣfer, Rebbi sebḥanu, ncallah, ɣafur raḥim. Ncallah. Fayruz, akka i ɣ-d-tenna ɣef, teḥka-d ɣef yella useqsi nniḍen, yella wi ɣ-d-isawlen, suref-iyi, ɣef lhedra, ɣef uguren i yesɛa. Tura, akka ula d nekkini, talaɛtum-agi, lmeɛna-ines d win, yani, sqewqiwen akken. Yesɛa ugur deg umeslay. Yuɣal, ad yuɣal wagi ma d-tiniḍ. Yettettil yiles-is. Voilà, yettettil yiles-is, u yettuɣal ɛuqda. C'est un complexe envers les autres. Ya fi lḥaqiqa, ilaq ad yuɣal c'est un complexe. Tura, ma yella, yenna-d tamezwarut, uqbel ad iruḥ ar Lqur'an Lkarim. Normalement, ad iruḥ ar ṭṭbib. Llan imejjayen, llan aṭibba, ṭṭebba ad s-walin, ad walin exactement anda yella le problème. F annect-agi, même tella une spécialité deg wannect-agi, anda yiwen ad iwali lḥuruf ur d-itteffɣen ara, lḥerf, akini tɛawed fell-as i wakken ad iruḥ ɣer ṭṭbib, ad s-d-iwali anda yella ugur. Tis snat, ur ilaq ara ad yesɛu yiwen un complexe. Am isehwa yella, ssneɣ nekkini d ccix akka, ixeddem ddurus akka, u yesɛa talaɛtum di lisan-ines, ur yesɛi ara lɛuqda, ur yesɛi ara un complexe, medden ẓran, bad ihedder s leɛqel, tḥewwes amek ma ad ihder, ad d-yessefru awal, maɛlic, yettini yettaweḍ lmisaj, ama ad idɛu Rebbi subḥanahu, ad idɛu Rebbi, فالله قادر على كل شيء, ad idɛu Rebbi, wakken ad s-yesser lamer-agi, ad iruḥ amek d-nenna ar ṭṭbib, i wakken ad s-d-yini amek i ilaq ad yexdem, ncallah Rebbi ad t-yecfu. Ncallah. Fayruz, ɣ-d-teḥka daɣen yemma-s i ɣ-d-issawlen, tessefhem-d tamsalt n lmirat. Tura tamsalt-agi, Racida, mačči texleḍ, elle est compliquée, c'est-à-dire, f ayɣer, xaṭer ur zmireḍ ara ad d-tjawbeḍ akkagi s umaṭṭaf-agi, Radio Tizi Uzzu, ma yella ur teẓriḍ ara irkelli anwi yellan. Xaṭer lmirat, aṭraf, ilaq ad tissineḍ irkelli widak yellan, anwa-ten, vrai, anwi d-yeǧǧa wagi, ttbut, akkagi kan, akini tusa-d, wwi-yi lḥeqq-iw, wwi-yi ddheb-inu, lfeṭṭa, stewla, ya, wwi-yi kada, ikkes ayla i d-yuɣalen i tmeṭṭut, ikkes azrif-is, lḥeqq-is, n lmirat, n ayen i d-yeǧǧa lmerḥum, vraiment, elle est compliquée, mačči lḥaǧa. Ilaq ad tesleḍ i sin, tamsalt n lmirat, tamsalt tefra di ddin, min naḥiya ccerɛiyya. Yeɛni, sina tameṭṭut-agi tesɛa 3 neɣ 1 sur 6. Tayemmat tesɛa 3 neɣ 1 sur 6. Ma yella d tameṭṭut n urgaz tesɛa 1 sur 8 neɣ 1 sur 4. Ma yella d argaz 1 sur 2, 1 sur 4. Yeɛni, yeshel, c'est pas une question, yeɛni, mathématiquement, tefruɣ sagi 2 secondes, teshel. Ulameɛna, ilaq ad teẓreḍ akk ayen i d-yeǧǧa, ilaq ad teẓreḍ lwarat anwa-ten, ilaq ad teẓreḍ ayla-agi, est-ce que d ayla n wana ttbut, ilaq ad yili ddalil, lbayina, bulant. Ih, ur nezmir ad nǧaweb akka. Ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, belli Rebbi yefka azrif ama i urgaz, ama i tmeṭṭut, ur yeǧǧuz ara yiwen ad t-yawi lḥeqq-is, tameṭṭut ur yeǧǧuz ara ad teččeḍ lḥeqq-is, tameṭṭut ma tebɣa ad tefk s tubat lxaṭer, winna ad yuɣal ar ɣur-s, إنما الأعمال بالنيات, s nniya, mačči s bessif, mačči s iɣallen, mačči s lɛunf. Ɣef annect-agi, d wagi i d awelleh-nneɣ. Ur ilaq ara yiwen ad yečč. Win ay yeččen leḥram, yečča times, i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, min yeččan, yeɛni, lḥeqq ugujil, neɣ kada, yenna-d, هي نار يأكلون، يعني نار يوم القيامة في بطونهم. Fagi d times ay isett, wa ḍulm d ṭṭlam di laxert, ad t-yeckem Rebbi ar ṭṭlam, anu-yas leɛtab, win ay yawin, yeɛni yečča lḥeqq-is d ḍulm, والظلم ظلمات يوم القيامة. Yiwen ilaq ad iwexxer i temsal-agi. Ma d lmirat, atan Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ukan ad tawiḍ cwiya, ama d lqaɛa, ama d kada, kada, يوم القيامة يطوق الإنسان به يوم القيامة, Rebbi ad t-iɛeddeb, ad t-issufri, ad t-icmer times, ad t-issehlek s wannect-agi. Yiwen ilaq ad yettaxer, ur yettawi ara ayla mačči d ayla-s. Bada akal a ccix. Naɛam, ma yella d akal, lamma d idrimen, amma ilaq yiwen daymen ad iruḥ ad yerr lḥeqq i bab-is, ur ilaq ad yawi lḥeqq n wiyaḍ, xaṭer irkelli ad nemmet, ulac win ay yawin, amek i qqaren akkagi tura si ddunit-agi, ala lmitra, lmitra kan n lekfen, u lqaɛa ad yawi lmitra di lqaɛa, ulac acu ad nawi, ulac, ad d-teǧǧeḍ kullec. Ulac win ay yawin walu ar uẓekka-ines. Akka i qqaren, ilaq ad tawiḍ lxedma lɛali, igerrzen, d ayen yelhan, d lḥasana, d lxir, ilaq ɣef acu ifares yiwen, mačči ɣef timsal-agi n ddunit. Tanemmirt a ccix. Nruḥ ar Ḥayat, anda i d-teqsa tenna-k d tayemmat, sin warraw-is, tenna-k tqelliqeɣ aṭas, tesɛa lweswas, d acu, Tura, amek i qqaren, tamezwarut, lqalaq-agi, le stress, d lehlak n lweqt-agi, n zzman-agi, tamsalt ad tili d tamecṭuḥt, cciṭan yettarra-tt d tameqqrant, lɛebd ula ad iwali ayen yelhan, cciṭan yettawi-as-d ayen n dir, iwakken, ilaq ad iwali ddunit, iwakken ad ixdem lxir deg-s, iwakken ad yili tranquille, iwakken ad yili saɛid, sɛa ssaɛada, lehna. Cciṭan ad yers lxaṭer-is, cciṭan ad s-d-ittawi akk ayen n dir, wagi d cciṭan. F annect-agi kul ṣṣbeḥ tamezwarut, nenna-d acu xedmeɣ. Kul ṣṣbeḥ yiwen yatɛawad, ad yetɛawad s cciṭan, ad itɛawed s lqalaq, d-yini: اللهم أعوذ بك من القلق، أعوذ بك من الحزن والأحزان. Ad s-yini: sebɛed-iyi a Ṛebbi lumuṛ-agi. Ad iɣer kra n tsurtin yelhan, am surat Lfatiḥa. Tagi d tamezwarut, tagi tis snat, ad iɣer cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanu kul ṣṣbeḥ, yal taṣebḥit, yal tafejrit, ad iɣer l'aya n lkursi, ad iɣer lmuɛawwidatayn, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Wigad-agi kul ṣṣbeḥ, yal tameddit, ma d-yas tameddit, ad yehder, ad yernu kra n ladɛiya, ad yini: أمسينا وأمسى الملك لله ولا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Ad idɛu Ṛebbi subḥanu kadalik i wakken ad s-yerr, yeɛni, iḍ-nni d iḍ yelhan, i wakken ad ibɛed fell-as Ṛebbi subḥanu cciṭan, lafkar-agi irkelli. U ilaq ad iẓer belli lɛebd, yeɛni akka, merra yettili yelha, merra ad d-asent tigad-agi, walakin ur yettak ara aṭas l'importance. Lamer wis tlata, il faut pas donner l'importance. Axaṭer d cciṭan i yebɣan, daymen qqareɣ-tt-id, axaṭer d l'aya i d-ttɛawadeɣ, mačči nekk i d-iqqaren, d Ṛebbi i d-iqqaren. Iqqar-d: ليحزن الذين آمنوا. Cciṭan-agi, ya acḥal itmenna i wakken ad yerr lɛebd yeḥzen, xaṣatan lmumen, win yumnen, win yettẓallan, ليحزن, ad t-yesseḥzen, i wakken ula d lɛibada-ines ur tt-ixeddem ara amek ilaq. Ula d dderya-ines, ad yestehzi yis-sen, ur sen-yettak ara, yeɛni, d nniɛma ictilet. Ṛebbi atan ula d yettwali ar nniɛma-nni, d arraw-is, azekka, kada, kada. Ur yettferḥ ara. Xaṭer cciṭan ad t-yesseḥzan. Idan ad ibɛed yiwen ɣef lumuṛ-agi irkelli, xaṭer d abrid n cciṭan. Abrid n tberkanin, abrid n ṭṭlam, c'est un tunnel, amek i tura, d aberkan akkenni, ad k-ikcem daxel, ur tetteffɣeḍ ara, iba kečč ur keččem ara daxel, ma yella tkecmeḍ, ffeɣ-d, ur ttak ara lahamiya, u cciṭan neqqar-d daymen ḍɛif. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Ur ilaq ara ad s-tefkeḍ azal, ur ilaq ara ad s-tefkeḍ lqewwa, ad d-tiniḍ belli yesɛa lqewwa. La, abadan. Nekkni neẓra belli wagi, Ṛebbi subḥanu, yenna-d d lɛalem, ixleq-it-id, netta i yeẓran, ad am akan, ur s-yefka ara aṭas, aṭas n layat, anda i d-iḍker, iḍker-d d lwasawis, d lafkar, ad nettaf d lumuṛ deg uqerru n dir, kkes-iten akkinna, ini-d: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, s lqewwa n liman, cciṭan ad irwel. Akka d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ukan iqwa, tili ur terwi ara. Bal Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d ukan ad d-tiniḍ s nniya, s lixlaṣ, awal-agi ad iruḥ fell-ak. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi la tranquillité, lehna, i tmeṭṭut-agi, ncallah. Ḥayat. Ǧamal, ncallah, wid akk i ɣ-d-isellen akka lawan-agi. Ǧamal iseqsi-d ɣef temsalt gma-s, anda yemmut baba-s, fell-as yeɛfu yerḥem. Yenna-yak, amek lɛidda daɣen, tamsalt n lɛidda d-yuɣalen dagi. Tamsalt n lɛidda, yenna-d, llan qqaren-as i yemma-s belli i lweqt-nni ur ilaq ara ad teffeɣ seg uxxam, ma yella teffeɣ ilaq ad tt-id-yaf yiḍ. Tuffɣa tameṭṭut yemmut urgaz-is, c'est vrai, akka i yella, ur tetteffeɣ ara alla li ḍarura, ma yella d taxeddamt, ma yella d taɣawsa ulac wa s-tt-id-yawin, ma yella tehlek, ma yella amekkan-nni anda i tella d amekkan anda ulac laman, ulac laman, d amekkan anda ulac ḥetta yiwen ad s-d-yasen, wakken ad s-d-yawi tiɣawsa, yeɛni vraiment, ilaq ad s-déplacer ar umkan nniḍen, nnan-d lɛulama, li bab ḍarura, iǧuz. Idan, d kra n temsal, ma tili ḍarura, maɛlic, sinon, tameṭṭut ad teqqim effectivement deg uxxam, ur teffeɣ ara deg uxxam, u ma teffeɣ, ilaq ad tekcem, ad d-tuɣal rapidement. Donc, acu s-nnan, iṣeḥḥa, ulac fell-as, ḥedd fell-as. Anda i k-d-yenna aseqsi wis sin ɣef wakal, dima, anda i k-yenna yuɣ akal ɣef baba-s, yuɣ akal ɣef xwali-s, yefka-yasen idrimen, as-qqaren, nekren neɣ amek? Tura, a Racid, ad nuɣal daymen ar temsalt-agi anda ad kecmen idrimen, lqaɛa. Ṛebbi mi d-yehder ɣef idrimen di Lqur'an Lkarim, i surat Lbaqara, surat ddayn, ddayn-agi, yeɛni ma txedmeḍ ṭṭlaba ar yiwen, ad s-tefkeḍ neɣ ad k-d-yefk. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ṛebbi yenna-d arumt. Raɣma di lṭun-nni ur ttarun ara medden, ur ttarun ara, ur ssinen ara même pas. Ulac lkaɣeḍ, ulac ama aru, ulac ttbut, ulac. U Ṛebbi yenna-yasen-d di lweqt-nni, yeɛni 14 siècle, yenna-yasen ketbemt. Anda yenna-d ma yella meqqer neɣ mecṭuḥ, كبيرا أو صغيرا فليكتب, aya meqqret, mačči d ayen ad d-nini tura, ilaq ad yekteb. I lweqt-nni, lumma taɛrabt neẓra كانت أمة أمية لا تكتب ولا تقرأ. ur teqqar, ur tekteb. Ara am akken Ṛebbi subḥanu yeǧǧa-d, axaṭer Ṛebbi imerka-t, ijerred di lmeṣḥef, deg wawal-is belli ad tketbeḍ, ilaq ad tketbeḍ. Tura llan, yeɛni, les notaires, llan, yeɛni, zik a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ma s-yefka akal, ama baba-s i mmi-s, ama di lawan-nni n zik, d acu i d ugur ameqqran dɣa ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel. Neṣṣaḥ, u mazal-it d ugur, tura ccuhud kan s wawal. Afi ɣer tani, a Racida, zik qqaren-ak argaz yettwaṭṭef s yiles. Tura argaz yettwaṭṭef s lkaɣeḍ. Akkagi d-teqqim temsalt. Afi ɣer, xaṭer medden, amek i d-nenna zgelina, tɣur-iten ddunit. Ttazzalen kter n acḥal i ilaqen ɣef ddunit. Tɣur-iten ddunit mliḥ, mliḥ. Cciṭan, yeɛni, iɛma-yasen laxert. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen, ɛla laqal, ad yekteb. Ṛebbi d-yennan akkagi, ad nekteb dduyun, ad nekteb lwaṣaya, les testaments, ad nekteb les donations, lhadaya, ad nekteb les dons, yeɛni, ad nekteb kayen lhibat, ukelli, ad nekteb, Ṛebbi yenna-d, ketbem, ilaq ad nekteb. Tura, wagi, tura k-yeqqar netta yuɣ, xwali-s as-qqaren yuɣ ara, ad tuɣal temsalt ar ddalil, ar ttbut ad tuɣal. Xaṭer yiwen ad d-iqqar, yiwen akka ad d-iqqar akka. D ddalil i yellan. Tura netta yezmer ad yesɛu les témoins. Les témoins tani, ccuhud, c'est des preuves. Les témoins, c'est des preuves. Wagi iḥeḍran, tout, c'est des preuves. Akka, ad tt-yerr ar adilla, acu d-nnan adilla d winna. U yiwen ilaq ad yettaqi Llah, parce que kulci yettuɣal ar tteqwa, ar lxuf n Ṛebbi subḥanu. Win yeẓran mačči d ayla-s, ur tettawiḍ ara. D wagi i d ṣṣeḥ, yeɛni, fi lḥaqiqa, lmumen. Lmumen aḥeqqani, d wagi i d lmumen. Yettara ayla n medden, ama yettwakteb lḥaǧa, ma yettwakteb ara. Tanemmirt a Ccix. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, d-nernu isawal-nwen ɣer tedwilt n tcerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d-tuɣal ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, dima ɣer-wen, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen sɣur Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tamsalt i d-tudreḍ sklina, Ccix, ma tzemreḍ ad ɣ-d-terreḍ fell-as, makanat lmer'a neɣ amkan n tmeṭṭut di ddin n Lislam, amek i s-yefka azal-ines? Nehḍer-d yiwwas ɛla kulli ḥal, Racida, fell-as, d amkan, yeɛni, ɛlayen, d tamkant, yeɛni, i d-ihḍer fell-as Ṛebbi subḥanu, isemma tasuret s tlawin, Suratu Nnisa. Suratu Nnisa, tasuret tameqqrant tagi, mačči tasuret ay sura. Tagi ṣṣura i d-yusan beɛd Lbaqara, beɛd Ali Ɛemran, surat Nnisa-agi, yeɛni isem-tt ɣef tlawin, ulac d'ailleurs tasuret i isemma ɣef irgazen akka, ulaḥedd rriǧal akka, ulac. Mi tameṭṭut isemma tilawin. Ma tafeḍ tasuret tilawin. Yella kter n wannect-agi, wagi d Ṛebbi i isemman. Isemma tasuret s Sayyida Lalla Meryem. Meryem ɛalayha ssalam, isemma tasuret, ihḍer-d d'ailleurs ɣef Meryem mliḥ, ihḍer-d belli d tameṭṭut, yeɛni, yellan tgerrez kada, ihḍer-d, yeɛni, di kullec, ihḍer-d ama di zzwaǧ, ihḍer-d ɣef lmirat-ines, ihḍer-d ɣef ilaq ad teɛtadiḍ fell-as, ihḍer-d lfeḍl fell-as, ihḍer-d ɣef ṛṛeḥma envers, ilaq ad tesɛuḍ ṛṛeḥma, ilaq ad tesɛuḍ lmaḥebba, ilaq kada. Mi d-ihḍer ɣef Sidna Adem ɛalayhi ssalam, wa Ḥawa, وجعل بينهما مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يوقنون. Yeɛni, Ṛebbi ihḍer-d, ifka-yas azal, ifka-yas azal, u lɛulama ttafqen belli لا يهين المرأة إلا لئيم. Win, yeɛni, win yettḥeqren d llaim, medden d uccen, d win ixedmen lḥila, d win kada, netta yeẓra belli tesɛa lqima, yeẓra belli tesɛa azal, yeẓra mi netta yessexdam lḥila fi lḥaqiqa, yeẓra. Wagi mu neqqar llaim, qqaren-ak لا يهين المرأة إلا لئيم، ولا يكرمها إلا كريم. Ama win yesɛan lkaram, win, yeɛni, yettqadaren, win kada, fa wagi ad yili karim مع المرأة بصفة عامة, ama d tayemmat, ama d tameṭṭut-is, ama d weltma-s, ama s-ixdem lxir. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur tettu ara nekk fukk-as wawal, qbel ad yemmet, yella yettweṣṣi-d aṭas, aṭas. استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء. Tlata iberdan i d-yettɛawad wagi, lxuṭba taneggarut ines, mu neqqar xutbat ḥaǧǧat lwadaɛ, yeqqar-asen balakut, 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 tameṭṭut, tewwim-tt s wawal n Ṛebbi, tuɣal d leḥlal fell-awen, balakut, trois fois i d-yettɛawad awal-agi. Tanemmirt, Ccix. Ad neddem isawalen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Wahiba, ɛelxir. Alo, axir ɛlikum. Merḥba yes-m, anɛam, ɛelxir. Xac, xac, xac. Anɛam, aseqsi-inem a Wahiba. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ kra iseqsiyen i Ccix. Yerbeḥ. Anɛam, am nsel, amezwaru. Bɣiɣ ad s-iniɣ a Ccix, amek i ttẓallan ṣṣalat lḥaǧa? Est-ce que, yeɛni, ad txedmeḍ liqama akked listiftaḥ-nni, dduɛa, ma ad tettẓalliḍ normal? U bɣiɣ ad ẓreɣ daɣen, est-ce que normal ad tẓalleḍ ṣṣalat-agi lḥaǧa gar ṭṭhur akked lɛaṣer? D'accord, akked dduɛa, yeɛni, ilaqen deg-s. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi d aseqsi-ines. Tanemmirt, a Wahiba. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim-d yid-neɣ. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Samira, lxir. Samira. Allô. Lxir, mreḥba. Axir fell-awen, axir a Racida. Axir a Buyezri. Burbiya, Burbiya. Maɛlic. Kif kif, nettsellim fell-as. Semḥ-iyi kan, bɣiɣ kan ad t-id-sseqsiɣ, ma ḥukm n 40 yum? Win t-ixedmen, ur t-yexdim ara. Et en plus, bɣiɣ ad tefkeḍ ddeɛwa lxir i gma-tneɣ Ḥmed, ad t-yerḥem Ṛebbi, Mustafa, 40 yum ayagi s ṛṛeḥma. Yerḥem Ṛebbi, ncallah. Ncallah, i kul wigad yemmuten ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Amin. Bla ma nettu yemma-s ad d-ifk Ṛebbi ccfa s lɛejlan. Amin. Ṣaḥit a gma, ad kem-iɛin Ṛebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-nernu isawalen nniḍen meqbel ad nsali tadwilt-nneɣ, nfaṛes ad d-nerr fell-asen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya di tedwilt-nwen n tcerɛit i d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12 n wass ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Wahiba i ɣ-d-isawlen deg useqsi-ines, tenna-k taẓallit. Meqbel ad d-nerr ɣer useqsi-agi, ad nruḥ ar Nasima. Nasima, lxir. Lxir fell-awen. Lxir, xir jmaɛin. Bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix, ma ulac aɣilif. Anɛam, aql-ikem yid-s. Lxir a Ccix. Lxir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a Ccix ɣef yiwet temsalt tceɣɣeb-iyi, aql-i en instance de divorce, sɛiɣ problème akked urgaz-iw. Lliɣ zewǧeɣ, ṣafi ɛamayen ayagi yid-s. Sɛiɣ des problèmes yid-s, les problèmes ur zmireɣ akk amek ad ten-id-sfehmeɣ. Argaz-agi, nekk asmi zewǧeɣ yid-s, ccɣel iɛzel-iyi, sɛiɣ d argaz-iw ccher amezwaru kan. Ccher wis sin bdiɣ yid-s les problèmes. I umbeɛd ɛaceɣ akkenni, après yebḥa-d ccɣel yetxedɛ-iyi di berra, yettawi-d des preuves yid-s, ixedɛ-iyi zdat wallen-iw, ihedder di tilifun, donc ṣafi, ufiɣ-d iman-iw dans des conditions que je peux pas akk ad kemmleɣ yid-s. À chaque fois ma yi-d-yawi s axxam-nneɣ, yettawi-d les problèmes. Yettawi-d les problèmes, yettarra-yi s les problèmes. Melmi s-yehwa ad yi-d-yawi, melmi s-yehwa ad yi-yerr. Tura ur ẓriɣ ara acu aseqsi-inem, ma ulac uɣilif? Anɛam? Aseqsi, nefhem, yeɛni, ugur-agi, nefhem. Tikkelt-agi taneggarut, mi qwan fell-i les problèmes, yewwi-yi-d, umbeɛd ugiɣ ad uɣaleɣ, nniɣ-as ur d-ttuɣaleɣ ara. Rǧiɣ deg uxxam-nneɣ, qqimeɣ aggur u tmenya, umbeɛd iceggeɛ-iyi-d le divorce. Aql-i en instance de, mazal ur nbedd ara, ṣṣeḥ ccɣel la décide ad iyi-yebru. Tura ur ẓriɣ ara acu n nnaṣiḥa, neɣ axxam i d-qqaren d kemmi i t-yebɣan, d kemmi i t-id-yewwin, uɣaleɣ ɛezlen-iyi deg uxxam-nneɣ, ugin ad iyi-bedden, ugin, aql-i dans des problèmes, dans des conditions que je peux pas imaginer, comme amek ara d-iniɣ irkul. Maɛlic, nefhem ugur-inem, nefhem-it. Ad d-ifk Rebbi tifrat, ncallah. Tanemmirt, Nasima. Qqim-d yid-neɣ. Ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi i ɣ-d-tefkiḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen. Wahiba tenna-d taẓallit n lḥaǧa, neɣ ṣalat lḥaǧa. Ma yebɣu lmumen lḥaǧa, ad iẓẓal. Wagi yella yiwen lḥadit akkagi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak lɛebd ma yili yeḥwaǧ taɣawsa, neɣ truḥ-as tɣawsa, ur yeẓri anda tt-yerra. Mara mara teffreḍ lḥaǧa ur tceffuḍ ara anda. Ur tceffuḍ ara, s lxuṣuṣ ma yili lḥaǧa yeɣlayen. Yenna-ak yerkeɛ rekɛatayn, ila dduɛa ad d-yini. Lmuhim, s teqbaylit nezmer ad d-nini belli ad iḍleb Rebbi subḥanu, ad s-d-iwari anda tella tɣawsa-nni-ines. Tɣawsa-nni-ines. Ad s-d-yini s teqbaylit, ad s-yini a Rebbi, atan truḥ-iyi kada, kada. D'ailleurs, tella taqsiṭ-nni ula d teḍra, ma cfiɣ mliḥ, i Limam Ccafiɛi, anda yenna-yas yiwen, iruḥ ɣur-s, yenna-yas, ulac yeɛni win i yettẓallan i Rebbi subḥanu akka. Dɣa, yebɣa as-yini lixlaṣ, toujours yettxemmim tẓallit-ines ayen nniḍen, ur sɛa. Dɣa, netta yenna-yas, lḥaǧa i yeffer yettu anda. Yenna-yas, ẓẓal i Rebbi snat terkiɛin kan, snat terkiɛin, xaliṣan lillah, ad k-d-iwali Rebbi anda tella tɣawsa-inek. Mi limam-agi, ma cfiɣ d limam Cafiɛi, yebɣa ad s-ibeyyen belli medden yewɛer ad sɛun lxucuɛ i Rebbi. Imi yeẓẓul rrekɛa-nni, mazal yekfa rrekɛat-nni, daxel tẓallit, taẓallit-nni truḥ, ixemmem akk anda yella, mi tt-id-yufa, netta yettẓalla. Daxel tẓallit, d-yufa-d anda tella tɣawsa-nni. Mi iruḥ ar Imam Cafiɛi yefreḥ, yenna-yas, atan ufiɣ-d di tẓallit, tusa-yi-d tɣawsa anda, yenna-yas, ẓriɣ belli ur zmireɣ ad tẓalleḍ rrekɛatayn lillah. Lbaɛḍ-nni normalement ad tẓalleḍ lillah, mi yekfa, ad tẓalleḍ anda tella tɣawsa. Tura nekk ad s-nini, ṣalat lḥaǧa-agi tella, ad tẓalleḍ rrekɛatayn, ad tedɛuḍ Ṛebbi subḥanu, ncallah, ad m-d-iwari, ama beɛd ṭṭhur, neɣ beɛd lɛaṣer, beɛd lɛaṣer ulac taẓallit. Ad tẓalleḍ beɛd lmeɣreb, neɣ ad tẓalleḍ beɛd lɛica, neɣ ad tẓalleḍ beɛd ḍḍuhr, maɛlic, imi tẓall yiwen, maɛlic. D dduɛa ad d-yini daxel-is, ncallah Ṛebbi ad s-d-yefk ayen yetmenna, ayen i yessuter s Ṛebbi subḥanu. Dduɛa-ines, ma ulac aɣilif. Ad nuɣal ar dduɛa, meqbel ad neṭṭef asiwel n Linda. Linda, lxir? Linda. Alo. Axir a Linda. Axir fell-awen. Axir a Zmail, axir. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Linda, aseqsi-inem ma ulac aɣilif? Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, taqcict ma yella ad tili fiancée. Nettat uqbel déjà, ad tili tessen déjà uqbel. Est-ce que ilaq ad s-teḥku i lfiancé-nni-ines ɣef lpasi-ines neɣ xaṭi? Ṣaḥit a ccix, di ɛin Ṛebbi. Tanemmirt a Linda. Ad nuɣal ar dduɛa wagi lḥaǧa. Racid, bac ad t-id-nawi amek yella, ad t-neǧǧ, ncallah, di tedwilt ad d-ilḥun, ncallah, bac ad d-nawi amek. Walakin biṣifa ɛamma, ad tḍelbeḍ Ṛebbi ula s teqbaylit, xaṭer lḥaǧa-agi tban acu lmeɛna-s, acu tmennaḍ, ad tedɛuḍ di rrekɛatayn-nni ad tẓalleḍ. Samira, aseqsi-ines ma 40 yum. Samira, nehḍer-d fell-as déjà, 40 yum-agi xeddmen d lɛadda. Nenna-d lɛadda, mačči d lɛibada. D lɛadda. Kwan ad d-yini yiwen d lɛibada, ad yuɣal d lbidɛa. Llan wigad d-yennan belli tagi d lɛadda, lmeɛna-ines, c'est une tradition ixeddmen akka di Lezzayer merra, di Leqbayel, teqqim-d. 40 yum, ssettayen akkagi, wigad ad d-yasen ukelli, d lweɛda, ad fken ɣef win yemmuten. Akka i tella, akka i xeddmen. Akka swaswa, truḥeḍ ad tafeḍ, xedmen, jemɛen-d ukelli, la famille n winna, est-ce que ilaq ad t-ixdem yiwen, mačči obligé, axaṭer nekkni on peut pas dire obligé, sinon ad tuɣal d lbidɛa daɣen, yani on force les gens bla ddalil, ulac laya, ulac lḥadit, ulac. Donc d ayen i ixeddem yiwen, i wakken ad ifek, yani mu neqqar lweɛda, ɣef winna yemmuten. Hatan amek. Ma yella s nniya-agi i tt-ixdem yiwen, belli wwiɣ-d nniya ad ssufɣeɣ ṣṣadaqa neɣ lweɛda ɣef 40 yum ɣef win yemmuten, ulac walu fell-as. Ma yella nniɣ-as ilaq ad txedmeḍ, ilaq kada, ad tuɣal d lbidɛa, ur ilaq ara nexdem akkagi. Win i d-yusan yusa-d, win i d-yusan ur d-yusan ara, nekkni nniya-nneɣ ad nessufeɣ lweɛda ɣef win yemmuten, ncallah Ṛebbi ad tt-iqbel, hada huwa. Ka d-tenna Samira daɣen, dduɛa. Tayemmat-agi, dduɛa lxir, daɣen tayemmat-agi, ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa, ncallah, tayemmat, ncallah, u tani f Ḥemza, i d-tenna waqila, Ḥmed. Yemmuten, ncallah, Ṛebbi ad irḥem akk widak yemmuten, ncallah, s zzyada n lɣufran u ttawba, u Ṛebbi, ncallah, d netta i yettɛafun, ncallah, ad sen-yeɛfu i kul, i ɣ-yeɛfu i kul wigad i d-ḥsisen tadwilt-agi n tcerɛit. Ncallah Ṛebbi ad yerḥem widak yellan deg uẓekka-nsen. Ncallah ad d-iṣub Ṛebbi ṛṛeḥma-ines. Ncallah Ṛebbi ad sen-yessexfef leɛtab. Ad sen-yessexfef leɛtab. Ncallah Ṛebbi ad ten-yessired, amek i d-yusa di lḥadit. Ama tessirdeḍ lḥaǧa, ad yuɣal d acebḥan, ad sen-yekkes akk ayen yellan, yeɛni d aberkan, ncallah. U ncallah Ṛebbi ad yessewseɛ. Axaṭer mmuten wigad-agi, ad yessewseɛ Ṛebbi, ncallah, iẓekwan-nsen. Amek i d-yusa di lḥadit, اللهم وسع قبره, ad yessewseɛ Ṛebbi, ncallah, ncallah ad ten-ikerrem Ṛebbi, u nutni di lqaɛa, ddaw n wakal, axaṭer yiwen ma yemmet ddaw n wakal, ncallah Ṛebbi ad ten-ikerrem, u nutni daxel-nni, ncallah, u ncallah, amek i d-nenna di tedwilt i iɛeddan, ad Ṛebbi imukan-nni d imukan n ṛṛeḥma, d imukan روضة من رياض الجنة, ncallah. Ncallah. Nasima, anda i d-testeqsa ɣef uguren i tesɛa nettat, tezweǧ, uguren i tesɛa d wergaz-is. Aṭas n wuguren segmi tezweǧ. Beṣṣeḥ tura Racida, Ṛebbi subḥanu yehḍer-d ma yili ugur gar argaz d tmeṭṭut, ma yella yefra gar-asen, qqimen ar ṭṭabla, qqaren-ak acu iferrun awal d awal. Ilaq ad yili awal gar-asen. Ilaq kul yiwen ad d-yini ayen i t-iqerḥen. Kul yiwen ad d-yini ayen iwala. Bla ma, amek i d-nenna zgelina, bla lḥila. Nekkni d lmumnin, ass-agi aql-aneɣ, azekka ulac-aneɣ. Ilaq yiwen ad d-ihḍer, ad d-yini tidet, amek yettwali, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ma yella win iɣelḍen, ad iḍleb ssmaḥ, s win nniḍen, u akkagi Ṛebbi iḥemmel ad iwali tuɣal-d, yeɛni, lmawadda u ṛṛeḥma, lehna ar uxxam, tuɣal-d lmaḥebba yellan gar argaz u tmeṭṭut. Yiwen ur yettettu ara lfeḍl n wayeḍ, yiwen ur yettettu ara tawacult, xaṭer nni c'est une famille, ur tettu ara belli kemma truḥeḍ ad tzewǧeḍ, tili deux familles. Ɣef annect-agi ilaq snat twaculin. Ilaq snat twaculin, ilaq yiwen ad iwali annect-agi irkelli, ma terreẓ, yeɛni, ayen icudden gar argaz d tmeṭṭut, snat twaculin i yerrẓen, ilaq ad ixemmem ɣef annect-agi irkelli. Tura ma yella ur ttefran ara gar-asen i sin, Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, yenna-d: "فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير." Yeqqar-d, ceggeɛ-d yiwen si la famille-agi, yiwen si la famille-agi, ad d-rnun ad wesɛen cwiya lǧelsa-nni, ula ad ilin di sin yid-sen, ad ilin di rebɛa yid-sen. I rebɛa, yiwen si la famille-agi, yiwen si la famille-agi, ad iqqim awal gar-asen kan, ulac, ur tettaweḍ ara ar tribunal, ur teffeɣ ara, ula qqar ad nsufeɣ, ula qqar ad nruḥ ad neḥku. La d argaz, la tameṭṭut, ur ḥekku ara, la i wiyaḍ, la imeddukal, la, eǧǧ-itt kan akken. Axaṭer skud ad tettaǧǧaḍ di sser, skud cciṭan ur yettaf ara amek ad d-yernu awal, skud ad tessufɣeḍ, skud ad ilin ccayaṭin n linsan u ccayaṭin min lǧin, ad uɣalen ad ketren, ḥemmlen medden ad slen a Racida ugur. Ḥemmlen. Ɣef annect-agi yiwen ad yettaǧǧa toujours lumuṛ-agi di sser, ad d-yawi yiwen, ma yella d baba-s, teqcict, neɣ d gma-s, netta ad d-yawi gma-s, neɣ kada, ad t-syin deg uxxam, ad d-asen, ad mlilen, ad d-hedren, ad teqqim gar-asen, ad tefru akka i ilaq, ad texdem tmeṭṭut-agi. Walakin tura nettat atan tenna-d belli atan truḥ s axxam, iceggeɛ-iyi-d le divorce. Bezzaf i testaɛǧil lumuṛ. Steɛǧal tura d netta neɣ d nettat. Iwara ad teṭṭef tani Racida tani seg umaṭṭaf. Naɛam, walakin ur nezmir ad nẓer tamsalt baɛdin. Ih, tbut. Tbut, nehder toujours fi ladilla, lbarahin, ansi d-usan lmacakil, f ayɣer argaz-agi ixeddem akka, acu ssebba, ilaq ad teqqimeḍ, d timsal ilaq nekkini akka i d-wwiḥiɣ kan, ilaq ad truḥ akka imam, a'imma, nesɛa aṭas n a'imma i yessnen argaz-is, ad walin, ad t-id-rren, qbel ad yaweḍ ar divorce, ad qqimen, ad walin amek ad tefrun. Acu n dini, atan lmajalis ṣṣulḥ-agi, illa lmajalis n, Yezmer ad yili ṭṭalaq raǧɛi. Bien sûr, ṭṭalaq raǧɛi atan iban, abrun yiwen, yezmer ad d-tuɣal sans problème, avant tekfu lɛidda. Ma yella tekfa lɛidda, dinna d lḥaǧa nniḍen. Ncallah. Nruḥ ar Linda, siwlin s aneggaru, anda i d-testeqsa ɣef ma tebɣa akkagi ad tezweǧ d urgaz nniḍen akkagi, neɣ zzwaǧ n leḥlal, tenna-yak, ma d-tini ayen yellan neɣ ala. Kra n temsal ur tebɣi ara ad tiẓer. Yakk lɛulama n, yakk tagi tamsalt, yeɛni, teqriban yefran, ifeṣlen, tameṭṭut, ma yefka-yas-d Rebbi lmektub-ines, ad twali kan lmektub-nni yellan dinna, acu ad d-yasen, ur tettruḥu ara ar deffir, winna nettat akked Rebbi sebḥanu, pas des remords, parce que ulac acu tt-irulyan akked wagi, wagi tebda lḥayat-ines, tudert-is ass-agi, d asawen, ad tṣeggem iman-is ass-a, d asawen, ama iɛeddan ukelli, u c'est pas la peine yakk ad tesseḥku, u dayen, ma yella yiwen yeɣleḍ, ad yeḍleb Rebbi sebḥanu ssmaḥ, d Rebbi i yettsemmiḥen, d Rebbi i iɛeffun, d Rebbi i yettɣeffaren ddunub. Ama ma yella d argaz-is-agi, d argaz n leḥlal, ncallah, ad tṣeggem akked-s, ad tḥemmel-it, ad texdem lɛalaqa akked-s, yeɛni, ɣef lkitab u ssunna, ur tḥekku ara. Dima akka d-tenniḍ, Ccix, di sserya neɣ argaz d tmeṭṭut i wakken ad xedmen axxam, akka i t-id-tebduḍ, ad yili yiwen n ccerṭ, wagi d-tenniḍ di sserya i wakken ad tbedd twacult. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, wagi, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d dayman, yeqqar-d ayen yellan gar argaz d tmeṭṭut, ilaq ad yeqqim di sser. Yeqqar-d, yeɛni, ilaq yiwen la yafcu sirran, ama d argaz, ama d tameṭṭut, kul ma jemɛen lasrar-nsen, kul ma